Nama saya Rehan Pradana. Saya bergabung di komunitas Honda Brio Community Chapter Tangerang. Saya di sini sudah membeli Honda Brio ini dari 2015 tengahan, yaitu Honda Brio Satya tipe E. Yang saya suka dengan mobil Brio ini dari bodinya itu lihat ramping, lalu untuk berakselerasi dan bermanuver tuh sangat top pokoknya. Sudah mengganti kaki-kaki yaitu per. Pernya saya menggunakan custom dua jari, bisa kita lihat dua jari untuk daily use. Lalu saya menggunakan ring 16. Di sini ada velg HSR RSGT modelnya. Offsetnya 42, lebarnya 7. Lalu PCD-nya lubang 8, 4x100 dan 4x1143. Dibalut dengan ban Toyota Ares DRB ring 16 195/50. Saya menggunakan velg ini dengan alasan karena konsep dari mobil ini yaitu street racing, dan juga model dari velg ini pas di Honda Brio karena fitmentnya pas di fender. Ya, selanjutnya saya mendapat informasi dari velg ini yaitu pertama dari Instagram @tkbgroupindonesia. Lalu saya membeli velg dan ban ini di salah satu event terbesar di Indonesia yaitu GIAS 2016. Dipasang velgnya ini di BSD Rim Center, berlokasikan di BSD. Setelah saya membeli velg dan ban ini, jalan saya merasa lebih pede. Karena berbeda dari tampilan mobil Honda Brio yang lainnya, karena sudah mengganti velg ring 16 dan menjadi sebuah fitment yang pas untuk Honda Brio. Selain saya menggunakan Honda Brio ini untuk daily use, saya menggunakan untuk event drag race. Saya sudah mengikuti event drag race yaitu Honda D di tahun 2016 dan 2018, dan saya memenangkan salah satu event tersebut yaitu di tahun 2016 pada bracket 9 detik. Untuk interior, saya mengubah jok asli dari bahan Brio ke jok racing yaitu Sparco Torino berwarna biru dan hitam. Lalu di dashboard saya tambahkan tachometer Type R ukuran 5 inch. Selebihnya semuanya masih bawaan pabrik. Oke, terima kasih TKB Group Indonesia sudah mereview Honda Brio milik saya. Semoga kedepannya TKB Group semakin maju dan bertambah banyak cabang-cabang di luar daerahnya. Lalu bagi HSR Wheel menambah varian-varian model velgnya, terutama di ring 16. Oke, dari gua sampai jumpa. Semoga bertemu kembali.